Yakarwi Tipra Motha phainai rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi Tipra Motha phainai rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Sir Kamal Koloi long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. SK. Khulumkha, 11 Telamara Maharanpur under o Kakrasora Panchayat, ADC village, tini Oloram Para o, tini o jaga joining program chwng yachakha. Hwnkha o jaga o BJP, IPFT, CPM party yakarwi total 45 poribar phaikha. Hwnkhe tai voter hwnkhe 97 voter. Hwnkhe ang borokno obo message rwna muchungo je chini bubagrani thansani mari bai, chini bubagrani twijlmung bai tini jotono twrwk twrwk khai chini Tipra Motha phaikha, chwng borokno belai welcome khaio. Chwng bubagrani kokno pirwi tongmani, borok bo bubagrani kokno hamjagwi nai. Chini candidate Sir Kamal Koloino kwbang vote bai pass khaina bagwi, chini bubagrano jiti rwna bagwi jotono twrwk twrwk khai thansa wngwi tongo. Hambai. Tini 11 Telamara Maharanpur under o khopjak Kakrasora ADC village phai sok phaijak chini borom gwnang Manik Debbarma. Hwnkhe tini oro phai tam tam nuk phaikha sagari chwngno. Ang tini oro Kakrasora ponchayat o phai nuk phaikha. Ang uansugwi phaimani je oroni borok ni sai ang taisa kwrwng, ang taisa sijak, ang taisa nukjak. Ang bongno thaisa thainwi bujogwi thangano bubagra bai yapri thansa himnani bagwi o bai hinwi ang uansugwi actual kha khai oro phaimani. Kintu tini oro phai ground o nukha je bongni thani se ang swrwngnani moto obo hai khe ang tini oro uttor malangkha. Aboni bagwi ani kha kaham tei kha kuphur bai jotto oro je borok wng ponchayat ni borok tongnai takhuk bukhuk ma pha jottono ang onek hambai mario. Karon bong thani mo proshno ni uttor obono mankha borok sao chwng rajani hao agibo tongmani chwng dirgo din dirgo bosor porjonto chwng raja kwrwi wngwi rajano yaphar maya, tini rajano mankha. Chwng rajani ha, rajano yapharwi rinai chini uddesyo obono chwng rajani thani tam mannai maya, chwng aborokno naiya, chwng ekmatro rajani hano rajani yagono yapharwi rinai. Bongni thani o kok khnaui ang se tini bongni thani swrwngwi ma thangseo, swkai sai ani hambai. Obo nukha. Chini borom gwnang, chini dakoto Oloram Reang, bo tini chwngno kisa kok thaiya thaini sai khwnarinai. Tini chwng to mwswk je party khaimani, chwng kebono asaiya. Ekmatro chwng rajano kaisa bo khaimanthu, khaimanthu, tobo chwng khe bonono asaui anaso mario chwng vote riui bono ekdom kwbang vote bai khe bono pairi rohorwi chwng o hani bubagrano tei waisa chwng yaphai lainai hiye chwng jukti nalaikha. Hambai. Hwnkhe chini borom gwnang Kalenjoy Reang ni khuk tei tini bo party ni bo motha o hapkha kisa kok thai thaini sai khwnaridi. Tini oro hajra o Kakrasora ADC village committee o chini oro phaikha CPM tei BJP, IPFT. Hwnkhe o jaga borok totally 45 poribar, 97 ta voter borok tini oro joining khaikha. O jaga o chwng nukha agi ni simi no oro tongo. Hwnkhe no tophano borok apatoto borok je BJP o je government tongma bai aro kisa thangwi ma tongkha. Thangmani pore o kunu abo borokni lama hamya, ekta line kwrwi. Othocho borokni hamyani jinis tamo hwnkhe election paimani pore hwnkhe borok bai borok walai lainai. Office thangkha hwnkhe borok salaio, abo chini se mangnai pho BJP ni. IPFT sa abo chini se mangnai. Abo hai bibhinno kok borok samani guno borok tabuk sak taisa abono buchiwi taisa chini o Tipra Motha o phai chini Maharaj no nahirwi. Bwskangni Tripura, Greater Tipraland ni bagwi borok khub kaham kok. Abono twiwi no borok tini oro joining phaikha. Ang tini borokno bo khub khabai khubui khe ang lamsokmani khub hambai kheno ang bono kaham kheno wngano hwnwi asa khaio. Jotono aswkno kok ani khulumkha. Aini mung khe Prabhat Joy Reang, ang sile siya rule ruya ringpho thaya samsumo tongo. Je aswk bosor chwng rajniti khe phaiha, bo se chao chao khe aro thanglai phio dol dol. Hinkhe tre neta phai phio, bo se chao chao, bo pho hani bokno. Bo chao khe aro vote rilai phio. Khe je taklaio khe je bo raja hiye jokhon pa phaiya kho, raja vote bachanai saya kho khe, ang khe chung tongha. Tre vote se risiya, aini nokni kam se tang tongma chasio. Nai painai ha. Hingkhe jokhon khe Raja Tipra Motha ta bung se vote bachasnai hingkhe je aini khan mote wng thaha. Ang pora to rwngya siya ring pho je ang maimon jora je para ro control khe ja tongo. Khe chini to itihas kwrwi. Khe raja le krai kok ma se sa phi tongo. Khe raja rok joban khe bini bwsano torko tai hoinai hiye baikho khe bung tai se ma hoinai. Aring bo we raja jokhon chini raja Greater Tipraland chwng lanai hiye bung joban khemo. Khe jahate mainai hiye ang kha bachawe ta raja ni loge o chwng tongo. Tre borok no bisas chamaya. Tre borok khe kok phi bo sa thangmaio chini neta rok. Khe raja to Isor ni lekle raja se. Aring bo we raja no betha khe khakchang o hamya o aring mi je bung thwiya ha je bini loge no tongwi thangnai. Aswk no Takhukni porichoi tei parani bumung? Aini parani mung khe Hajra, aini mung khe Prabhat Joy Reang. Belai belai.